Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortis M Sangma minga. Da·o koborrangko aganatna skangba anga na·simang sakantikon mitelna gita namnikchengenga. Aro una skangba Isolko mairongpile mitela. Uni angna ka·saani chisa dakgipa gadoangona sokbana gita man·jok, 1 lakh subscriber-rangko man·aha. Uni ja·mano gnigipao na·simang sakprokkon mitelna gita namnika. Angni gisik ka·tong gimikchi, na·simangni angna support ka·anichi, dake ka·saanichi, anga dakgipa gadoangona sokbajokne. Na·simang sakantikon mairongpile mitela. Da·o an·ching koborrangko knae ra·angna. Shillongo mejia re·anggipa August-ni 15 tariko je golmal gondogolrang ong·angahachim, uni gimin Shillong aro wilwilao donggipa biap gimikkon sorkarini gita curfew-ko ong·ataha. Da·ode salsa batbat dakemara sorkarira ua curfew-ko ra·galangengaha. Da·al salara August-ni 20 tarik ong·a. Pringni 5 bajioni attamni 6 bajiona curfew-ko ra·galatna gita paragataha. Apsan daken curfew-ko attamni 6 bajioni knal pring 5 bajionade impose ka·angkugen nemingba sorkarini gita uiatangaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. A·doko COVID-19-ni biringo mejasalni bako review meeting-ko ka·aha sorkarini gita. Aro COVID-19-ni biringo da·ode situation-rang ka·sin ka·sin namroroangahani biringon mikkang antionide sports activities, je sports-rang dongachim gimikkon open ka·genok Sombaroni nemingba uiataha. Dake Sombaronide cinema hall-rangkoba open ka·genok, uan capacity-de one third manderang nina gita man·gen. Chu·gimikde badita seat dongachim, badita capacity dongachim cinema hall-o, adita manderangde nina gita man·kujawa, indimingba one third mo. Sak 100 sakode sak 30-rang ba dake sak 33 dakerang asonge nina gita man·gen. Ua dake a·doko Sombaronide private garirangko watgenok nemingba sorkarini gita uiataha. Aro beauty parlour dakgiparang, parks aro Ward's Lake, Elephant Falls-rangkoba Sombaronide kuligenok nemingba uiataha. Uarangko watgenchim ong·oba uan SOPs-rangkode, protocols-rangkode rakken ja·rikna gita nangkugen. Aro ia pilak protocols-rang aro ia pilakkon wataniara jemangan bilsi 18 gapahachim aro vaccine su·manahachim uamangnasa ong·a nemingba sorkarini gita paragataha. A·dokni sorkarini gita COVID-19-ni SOPs-rangko, andake niamrangko da·ode olgrokatengahani gimin West Garo Hills aro North Garo Hills-ni DC-rangba dingtangmancha a·jatangtango adita niamrangkon olgrokataha nemingba koboro uiataha. Uan West Garo Hills-o Sonibar, Robibar salrangode gilja ka·na man·genok. Uan pringni 9 bajioni attamni 3 bajiona gilja nokrangko, mondirrangko, mosque-rangko kulina gita man·gen nemingba uiataha. Indiba West Garo Hills-o protocols-rangko rakken manina gita nanggen aro one third of the seating capacity-sa manderang gilja noko napna gita man·gen. Chanchiripe sak 30 ba sak 100 gilja noko chakgenchim ong·ode sak 30 ba sak 50 manderang gilja noko asongemingara olakkina gita man·gen nemingba DC-ni gita uiataha. Indiba manderang protocol-rangko aro dake SOPs-rangko rakken ja·rikna gita nanggen nemingba uiataniko dakangaha. Aro bia ka·ani aro dake engagement ka·ani somoioba sak 20-rang tom·bimongna gita man·genok nemingba DC paragataha. Apsan dake North Garo Hills-oba dokanrang, pilak dokanrang mejia antio je dokanrangkon kulina gita on·kujachim, da·ode gimik dokanan kulina gita man·aigenok Sombaroni Sukrobar salona. Pringni 8 bajioni attamni 4 bajiona nemingba DC uiataha aro andake public transport-koba sak 50 ba andake 50% passenger-rangko salna gita man·genok nemingba North Garo Hills-ni DC-ba paragataha. Andake funeral service-ni somoio, mande siani somoio, gopani somoio sak 20 manderang tom·bimonganiko dakna gita man·genok nemingba uiataha. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Prayo Chianchi M Marakni kobor ong·a. Ua saksa Dadenggre songoni ong·a, West Garo Hills District-oni, uan Meghalaya a·dokoni ong·a. Ua saksa hearing impairment student ong·a. Ua nachil name dake knakijagipa ong·a. Dake ong·genchim ong·oba ua a·gilsakni skia poraianiko dontongja. Ua name daken poraina ska aro dingchikgipa saksa student ong·enba master degree-ko ua da·ode complete ka·jok. Master degree-ko complete ka·on ua Garo subject-ko gold medal-ko man·pilgipa saksa student ong·a. Bilongen namen ua gisik dingchikgipa ong·a, poraina bimchipgipa ong·a ineming an·ching uiatna gita man·a. Maina ua Garo subject-ko ku·tango gold medal man·pilaha inemingba uina gita man·a. Bina skioba ua name nachil knajani gimin ua bang·a neng·nikanirangko man·achim poraiengmiting somoio. Indiba ua master degree-o complete ka·emingde Garo subject-o gold medal man·pilgipa ong·a. Chanchiate nibo aro uasan ong·ja, ua undergraduate-ni somoio, uan BA-ni somoioba ua maiko dakana, meritorious scholarship-rangko man·ronga. Maini gimin ua poraia bilongen man·ronga aro marks-rangkoba bang·en bang·en man·rongani gimin unade scholarship-rangko meritorious list-o pangchakemingara on·ronga inemingba uiataha. Una badia department-ni gita scholarship-ko on·rongana, State Resource Centre on Disability Affairs, uan Civil Hospital Shillong-ni gita una scholarship-ko on·ronga. Indakgipa ua department-ni gita una je scholarship-rangko on·anichi ua bang·a janggi tanganiko dakchakaniko man·rongaha inemingba uiataha. Aro indake una State Resource Centre on Disability Affairs Civil Hospital Shillong-ni gita scholarship-rangko on·e dakchakani gimin uaba uamangko mairong pile mitilatskaha inemingba koboro parangataha. Da·ode minggipin koborona re·baskana. Assam a·dokni Damdok Detention Centre-rangni kobor ong·a. Assam sorkarini gita a·dokni je Damdok Detention Centre-rang donga, jeon foreigner-rangko ba jeko anode gipin a·songni manderangko donrongachim niamgri maibrake re·bagiparangko, uarangko da·ode transit camp inesa bimingko mingjitskagen nok inemingba koboro parataha. Da·o ua transit camp-rango sak 181 gipin a·songni manderang donga. Uanonin 61-rangde uan gipin a·songni foreigner-rangan ong·a aro sak 120-rangara foreigner-rangan ong·a, indiba uarangkode a·songtangchina watatpilna gita am·engaha inemingba koboro parataha. Aro ke minggipin koborona re·baskana. Arunachal Pradesh-ni damsa a·bri, ua a·brini bimingko Adi a·bri ineming minga. Uanoniko wildlife expert-rang gitalgipa species-ni beng·bilokko nikaha inemingba koboro uiataha. Ua gitalgipa species-ni beng·bilokko Delhi University-ni uan biologist, university-ni bimingko Wildlife Institute of India inemingba minga aro North Carolina Museum of National Sciences uan America a·songni ong·a. Ua biologist expert-rang ua beng·bilokko Arunachal Pradesh-o gitalgipa species-ko nikaha inemingba koboro parangataha. Da·ode ua beng·bilokni bimingkode uan Adi a·brio man·ahani gimin indake bimingko donahana, Adi Cascade Frog inemingba bimingko donaha inemingba koboro parangataha. Da·ode minggipin koborona re·baskana. Assam a·dokni teacher sakgniko ba skigiparangna National Award-ko on·na am·enggipani bidingo kobor ong·enga. Ia bilsini September 5 tariko uan Teachers' Day-ni somoio sak 44 India a·songni skigiparangko aro teacher-rangko gun gnanggipa National Award-ko uamangna on·na gita am·enga inemingba koboro parangataha. Uano sakgnirangde Assam a·dokni teacher-rang ong·achim. Uamangni bimingara Kankan Kishore Dutta minggipa uara Jorhat a·jaoni ong·a. Aro saksagipani bimingko Biranda Swargiang minggipa uara Baksa district-oni ong·a inemingba koboro parangataha. Ia pringni bon·kamgipa kobor. Me·ja re·anggipa August-ni 15 tariko Afghanistan a·songko Taliban bobil dolrang dokol ka·aha. Mongsongbate Kabul songjinmako uan capital state-ko Taliban bobil dolrang dokol ka·ahachim. Uani somoion ba ua salo bang·a Afghanistan citizen-rang gipin a·songchi katna gita daritokaha, airport-ona re·batokaha, gimikan aeroplane chakpilgija napkeketna, sekna ba a·bachengtokaha aro gipin a·songchi katangtokna gita cholko ra·tokaha. Ua somoio mai ong·ahana Afghanistan a·songni saksa national football player, uni bimingko Zaki Anwari minga. Uara aeroplane-ode napna gita man·jajok, indiba aeroplane-ara bilangengachim, bilangna gita ba take off ka·na gita aeroplane-ara re·angengachim. Dakmiting somoio ua aeroplane-ni chakka donggipachi ua gadoha, gadoenba rim·aha, rim·enba maiko dakaha. Aeroplane-de bildojok, bildoani ja·manode ua adita kosakona chuaona sokangon ua ga·akonaha. Saksa football player, national football player, Afghanistan a·songo dongna gita nangnikja. Maina bobil dolrangsa sason ka·engahani gimin kenna an·tangni janggiko siatna gita so·ota man·a gita kenemingde ua aeroplane-ni a·palon mo ua chakka sambaon gadoe dongjok rim·e mingara. Ja·mande ua aeroplane-oni ga·akonaha, ga·akonemingde ua siaha inemingba koboro parangataha. Ia pringni koborangde uno matchotaha ripengrang, sakantikon nisoanina mairong pile mitela.